أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف: فصل في آداب الخروج إلى المسجد. Ini suatu fasal pada menyatakan adab keluar ke masjid. Jadi kita setelah membicarakan tentang bersuci, maka masuk kita membicarakan adab tentang keluar kita menuju masjid. Yang artinya kita belajar tentang adab, baik itu adab berwudu, adab mandi, adab tayamum semalam, dan hari ini adab keluar menuju masjid. Itu semata-mata untuk kita mencoba begamat handak menuruti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan untuk kita menuntut ilmu adab ini menyambati urang atau untuk mengomentari gawian urang, kada. Kita handak membujurakan diri kita sendiri. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil air sembahyang, banyu wudu maksudnya, maka hendaklah engkau sembahyang dua rakaat sunat wudu. Nah, jadi imbah kita baudu, maka bagus maamalakan sembahyang sunat wudu. Jadi imbah baudu, kita sembahyang dua rakaat, usalli sunnatal wudu rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Dalam takbir beniat sahajaku sembahyang sunat wudu dua rakaat. Tuntung salam, maka doanya nang dibaca, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Nah, itu ada ja di dalam Imdad Abah Guru atau di dalam Risalah Amaliyah doanya. Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. 10 kali. Ya Allah, ulun berlindung, minta lindungiakan, minta hindarakan daripada sempitnya hidup di dunia dan sulitnya kehidupan di akhirat. Jadi tolongiakan Tuhan ai, hindarakan daripada sulit hidup di dunia, sulit hidup di akhirat. Nah, itu doa sembahyang sunat wudu. Bahkan seorang sahabat Rasulullah yang bernama Bilal bin Rabah, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, Nabi Muhammad mandangar gadabak batis atau gadabak sandal Bilal di surga. Ditakuni Nabi, "Wahai Bilal, apa amalan?" "Ulun, Rasulullah ai, kadada amalan kecuali ulun katuju manggawi sambahyang sunat wudu. Bila ulun baudu, sambahyang sunat wudu digawi. Bila ulun baudu, imbahnya sambahyang sunat wudu." Nah, itu bagus ai kita amalakan, ya kah? Sambahyang sunat wudu. Nah, anu, imbah baudu tadi manuju sajadah, handak sambahyang sunat wudu nih. Bila imbah baudu, jar bagus dibaca surah Inna Anzalna tiga kali. Jadi imbah tuntung baudu, badoa wudu. Jadi mulai pauduan sampai ka pasahapan kita handak sambahyang, baca ai di jalan Inna Anzalna tiga kali. Nah, anzalna tiga kali, ya kada kaya itu pang. Artinya sampai hatta matla'il fajar. Berapa kali? Mun kawa tu tiga kali. Ulun ada tabaca dalam kitab Jauharul Mauhub, bila mambaca Inna Anzalna imbah baudu, sakali mambaca Inna Anzalna sampai tuntung telah, maka jar dibari pahala 40 tahun urang baibadat. Sakali ja mambaca hanyar. 40 tahun baibadat, siangnya puasa, malamnya batahajud. Nah, kada gagampangan. Amun dua kali mambaca Inna Anzalna imbah baudu, diberi pahala Nabi Ibrahim lawan Nabi Musa. Han, dua kali. Ya kah? Amunnya tiga kali membaca, maka dibukaakan pintu surga tu kalalapannya. Dalapan buting pintu surga dibukaakan Tuhan, dan inya disuruh mamasuki pintu nang mana handak inya masuki. Munnya pintar tu ambil kalalapannya, ya kalo. Tujuh sewakan. Buhan penyewaan bedakan aja. Masuk surga. Jadi tasarah handak mamilih nang mana. Cuman kan dalam kitab, inya akan mamilih sesuatu yang sudah ditakdirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bagus ya kalau lah diamalakan sakali kah, dua kali kah, bagus lagi tiga kali. Ada pendapat lain dalam kitab Jauharul Mauhub jua, bila sakali Inna Anzalna dapat pahala siddiqin, pahala bubuhan wali. Bila dua kali membaca, pahalanya bubuhan syuhada. Bila tiga kali membaca, pahala para anbiya minan nabiyyin. Nah, bagus ai ya kalau lah. Bila belum tuntung lagi Inna Anzalna sampai di pasahapan sudah, baca ai dulu sampai tuntung. Ya kah, baca dulu sampai tuntung. Nah, itu hebatnya surah Inna Anzalna fi Lailatul Qadar. Bahkan jar surah Inna Anzalna nih mun dibacakan di telinga bayi nang hanyar lahir. Kan ajan sebelah kanan, qomat sebelah kiri telinga nih. Lawan begamat, jangan ajannya benyaring. Takipik bayi, ya Allah. Jadi bacakan ajan sebelah kanan telinganya, qomat sebelah kiri. Nah, imbah itu bagus dibacakan Inna Anzalna di telinganya. Minimal sekali. Dalam kitab Bajuri, bayi yang dibacakan Inna Anzalna hanyar lahir, maka dijagaakan Tuhan berkat Inna Anzalna tadi daripada perzinahan. Lakiannya batilanjang, biniannya batilanjang, tapi tagawi kada. Nah, sama itu. Jadi ada bebinian lawan lalakian tagabung batilanjang sudah nih. Ya kah? Artinya nang anu, nang belum nikah nih. Tatilanjang, taparkosa kada. Nah, itu Allah menjagaakan barakat surah Inna Anzalna. Tuh hebatnya surah Inna Anzalna. Tuh bagus mana di akhir zaman nih kita bacaakan anak, ya Allah lah. Berarti guru lah jar ulun bahari itu Kada dibacaakan urang. Napa jar ulun ni jangankan nusia, ayam ja ulun hantup jar, humai. Belenggang ayam kada sanggup menyandangnya. Ayam diperkosanya, ya Rasulullah. Kambing, bejalan kambing, asa beri kapingin jarnya kambing ni, haru dihejuknya, ya Rasulullah. Kasian kambingnya, kuciak-kuciak kambing, kenapa jurang kambing tu tumbur di belakang. Betianan kambingnya. Ih, gair jua pang nih kalau pina mbah melahirkan nih. Jagai ai kalau pina muha kambing nih mahirip sorang. Ih, daur sakampungan. Jagai ai beranak kambing tadi. Alhamdulillah, muhanya kambing juga. Ih, lain muha sorang, jaka muha sorang kan ketahuan urang sakampungan nang menggawinya sorang. Tapi bebaya hanyar bepaling kambing tadi, abah jar. Ngini nang maulah supan sakampungan tadi. Ih, ya Rasulullah. Liwar banar jua lah. Jangankan lawan nusia guru jar, ayam kambing ini ulun hajuk jar. Nah, itu hebatnya surah Inna Anzalna. Jadi bagus kita amalakan tuh. Nah, kemudian atau dua rakaat sunat subuh jikalau ada pajar itu telah terbit. Jadi bilanya kita baudu, ternyata urang sudah ajan subuh, maka kita kada perlu lagi sembahyang sunat wudu. Cukup mengerja sembahyang sunat subuh, karena sembahyang sunat wudu sudah termasuk di dalam sunat subuh, walaupun sunat wudu kada diniatakan. Sama pian sembahyang di masjid, anu, beudu misalnya dulu. Lalu urang ajan, kita kada lagi menggawi sembahyang sunat wudu dan kada lagi menggawi sembahyang sunat tahiyatul masjid. Cukup menggawi sembahyang sunat subuh di masjid, masuk sudah sembahyang sunat wudu, masuk sudah sembahyang sunat tahiyatul masjid. Walau kada diniatakan. Nah, itu hebatnya tuh lah. Napa nang dibaca ketika sembahyang sunat subuh nang afdalnya tuh di rumah pang jar, nang afdalnya sembahyang sunat tuh di rumah, ya kah? Kemudian imbah tuntung sembahyang sunat di rumah hanyar ke masjid. Nah, sama itu. Tapi mun pacangan kada tegawi di rumah, di masjid gawi, ya kalu lah. Sembahyang ba'diyah isya misalnya, ya kalu lah. Mun pacangan di rumah kada tegawi, baik di masjid menggawi. Imbah bulik di masjid mementol dulu, ya kalu lah. Menahu dulu. Nah, ke warung dulu singgah mengopi jam 11 ari, bulik ke rumah kada tegawi lagi ba'diyah isya. Lawan halatnya kejejauhan. Nah, sembahyang sunat subuh napa nang dibaca? Surahnya dua alam. Alam Nasrah lawan Alam Tarakai. Nah, Alam Nasrah lawan Alam Tarakai mun dibaca sembahyang sunat subuh, maka dihindarakan daripada penyakit parah. Nah, itu hebatnya. Penyakit dunia lawan penyakit akhirat dihindarakan. Ulun ada tebaca jua dalam kitab Maraqil Ubudiyah, Imam Ghazali menyatakan, bila membaca Alam Nasrah lawan Alam Tarakai sembahyang sunat subuh, maka jar, qusirat anhu yadu kulli aduwin. Tangan musuh-musuhnya kada betah sampai untuk menyakiti orang ini. Jadi bilanya kita meamalakan surah Alam Nasrah, Alam Tarakai, sembahyang sunat subuh, siapapun musuh kita, sehebat apapun musuh nang memusuhi kita, kita kada bisi musuh, cuman urang memusuhi kita, maka tangan urang nang memusuhi kita tuh kada sampai menyakiti kita. Baik itu lewat tangannya sorang langsung, atau tangan dukun menyihir, atau tangan apapun. Nah, itu maksudnya. Nah, bagus kalau lah diamalakan. Itu sembahyang sunat subuh. Nah, ya kah? Demikianlah dikerjakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu nang digawi. Jadi bila kita menggawi sembahyang sunat subuh, Yakinakan dalam hati, masukakan ke dalam pikiran, ini nang gawian Nabi Muhammad. Nah, kaya itu maksudnya. Jadi kadada riya, kadada ujub, kadada sum'ah, kadada sombong, baamal baibadah tu dasar murni handak maumpati Nabi. Dipuji urang tasarah, dihina urang tasarah, kada papa. Nah, kemudian pergi engkau ke masjid dan seyugianya jangan engkau tinggalkan sembahyang berjamaah. Jadi kalau kita kadada udzur, kalaunya kita ada waktu, bagus ai kita sembahyang berjamaah di masjid, ya kah? Nah, kenapa? Karena masjid itu tempat perkumpulan orang sembahyang. Dibangun masjid karena di masjid itu tempat bakumpul kita mengerjakan sembahyang. Sama itu tuh, ya kah? Lawan kita di masjid berjamaah itu yang nyatanya dahulu maulah nang kada tahu jadi tahu. Nah, sama itu tuh. Artinya, berapa banyak orang nang jaka sembahyang soronganan tuh di rumah, nya kada tahu ilmunya sembahyang, bawanya ke masjid dapat ilmu sembahyang. Nah, sama itu. Jaka ibarat manggawi soronganan di rumah kada tahu ilmunya tentang sembahyang, imbah dibawanya ke masjid tahu ilmu tentang sembahyang. Nah, sama itu. Jadi minimal ke masjid itu tahu kita nang kaya apa gawian urang nang bujur. Amun manggawi sorang busiah salah, ya kalo lah. Amun manggawi sorang busiah kada bujur. Amun ke masjid talihat jua lawan urang nang bujur. Nah, kaitu tah. Lawan nang nyaman tu ya kalo lah bajamaah jadi makmum ja ya kalo lah. Karena nang jadi imam ni urang-urang pilihan, kada urang sembarangan nang kawa jadi imam. Mun kita ni ya jadi makmum gin ya kalo lah. Lawan jadi makmum ni nyaman jua. Bila imam baca Fatihah beranai kita. Bila imam baca ayat hanyar kita baca Fatihah. Nah, nyaman kalo jadi makmum ni. Imam ruku, ruku, ya kalo lah. Imam sujud, sujud. Imam bakunut, bakunut. Imam kada ingat bakunut, umpat ai jua kita turun, dosa batagur-tagur, ya kalo lah. Apalagi managur salah jua, kunut mam, kunut mam. Makin ja salah ya kalo lah. Managur kada bisa jua kita. Nik umpati imam turun. Mun pacangan imam tu sudah parak sujud kada usah babulik lagi ya kalo imam tu. Nyaman jadi makmum jua, imam salam, salam jua ya kalo lah. Lawan jadi makmum ni jangan mahual imam. Nah, itu pang pulangnya terkadang ya kalo lah jadi makmum ni, ada jua urang tu lah tatamui jadi makmum mahual lawan imam, nah itu luputnya. Tuntung sembahyang subuh. Mam jar. Salah saku pian tadi jar. Kanapa jar imam? Jadi salah. Seumur hidup aku ni mam ai jar belajar ilmu agama kadada subuh tu tiga rakaat. Kanapa jadi ikam subuh ini subuh tiga rakaat? Nah, nang betakun ni bungul. Ih, tadi jar imam kadanya tiga rakaat pang, sujud sajadah, bungul ai. Ih. Jadi, jadi makmum ni kada usah mahual, nya nyaman jadi makmum ni. Kada usah mahual. Cuman ada ja nang kada mahual, cuman bulik ke rumah, napa ya umanya jar, sembahyang subuh tu tiga rakaat, bungul saku imamnya tadi jar. Nah. Ada urangnya pian, ada ni carii ja urangnya ada. Ih, carii ja urangnya ada. Pasti di kampung ni jua saku urangnya. Hadir ya saku di majelis urangnya. Ih, mahual lawan imam. Nyaman jadi makmum jua ya kalo lah. Kalau jadi imam berat, jadi imam banyak nang disandangkannya. Nah, belum lagi Fatihah sidin harus bujur ya kalo. Tu imam-imam kita ni pilihan ya kalo, pilihan. Kada sembarangan urang jadi imam. Mbah jadi imam dapatnya pian nang surah sajadah. Siap sudah surah sajadah di muka ya kalo lah, bepapan ya kalo. Bebacaan di muka. Nah, sampai ayat dapatnya ya kalo lah, innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukkiru biha. Tutup ja pajah lampu. Nah, kada gagampangan jadi imam. Mbah, Pajah lampu. Jukiru biha. Iya, nang jukiru biha, jukiru biha, nang makmum di belakang kada paham jua, handak managur kan bisa jua ya kalo. Imam kada hafal, makmum kada hafal, namunnya kada hafal, kada dapat lagi bacaannya, takbir ai lagi ya kalo. Allahu Akbar jar. Ayo kada digampangan jadi imam. Basiap sudah ya kalo surah sajadahnya, pajah lampu. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la. Tup ja pajah lampu. Imbah pajah lampu, bediaman ai seberataan nih. Makmumnya nih sangka baik jua. Hadangi kaluku imamnya nih anu maiingatakan ayat nih ya kalo lah. Sapuluh manit mahadangi nih banyala lampu. Kayaknya imamnya hilang. Imamnya hilang. Apa ti ya abut sembahyang subuh kehilangan imam. Cuman masigit kita nih bila pajah lampu ada lampu nang anu apa otomatis. Alhamdulillah ya kalo lah masigit kita nih. Kada nang pajah gelap gulita sama sekali itu kada. Jadi kada bataha bukah atau imamnya kada. Kada kegampangan jadi imam ya kalo lah. Nah, kada kawa di masigit ya kalo, di rumah baimaman nah, dua laki bini kah misalnya. Mbah handak umpat di masigit di awal waktu kada kawa, sama-sama bagawi misalnya. Nah, baimaman ya kalo lah dua laki bini barang. Jadi Allahu Akbar, bini di belakang Allahu Akbar aja. Nah, ya kalo lah. Biasanya nang katuju sembahyang dua laki bini ini hanyar kawin bang ya kalo lah, nang tanyaman tu maamalakan. Nang sudah anu kawin buruk nih, hari pang mencari asing-asingnya beisi pendirian modelnya tuh. Nah, jangan tapaling ya kalo lah bini nang jadi imam. Nah, ini luput ngarannya. Umanya jar, aku kamat ikam imam. Wah. Iya, jadi nang laki Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wah, doa qamat ya Allah. Ikam umanya jadi imam. Kada mau sama itu. Ikam umanya jar lulusan pesantren. Nah, ada aku nih umanya tukang turih getah aja. Jadi ikam ai nang jadi imam, aku jadi makmum. Ujar nang bini, ayu ai ka ai jar. Ngaran taat lawan laki itu wajib pang jar. Han pulang. Apa guru hukumnya jar bila bini jadi imam? Bungul. Ih, han pulang ya kalo lah. Kada mau bini jadi imam. Itu kan minimal, mun kada kawa di masigit, di rumah ya kalo lah. Lawan kita di masigit ni alhamdulillah ya kalo lah, anu, bawirid, tahu jadinya kayapa wirid urang-urang bahari ya kalo. Lawan wirid kita mazhab Imam Syafi'i ini banyaring ya kalo, banyaring. Lawan wiridnya jua kita nang sudah disusun oleh ulama itu warid datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuaan ada dasarnya. Buka kitab Azkar Nawawi, buka kitab ini, buka kitab itu. Semuaannya sudah anu ada dasarnya ulama menyusunakan. La ilaha illallah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali ya kalo lah. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Tasarah pian Allahumma ajirni minan nar kah, Allahumma ajirna minan nar kah, tasarah pian. Yang penting tabaca. Nah, jangan bahual urang Allahumma ajirna jar, kita bejamaah kalo jar. Jangan jar Allahumma ajirni ja, kita masing-masing baca aja sidin. Nah, bahual jar ajirna jirni ja. Ya nang dibacanya Allahumma ajirnani minan nar. Itu luput maginnya ya kalo lah. Yang penting tabaca. Nah, ya kah? Jadi ini kita bicara mazhab kita ya kalo lah, mazhab kita Imam Syafi'i bila bawirid itu banyaring, baapa garang? Lit ta'lim, malajari urang nang kada tahu lawan wirid. Mbah, lihat kakanakan-kakanakan kita, gara-gara kita banyaring bawirid hapalnya lawan wirid ya kalo lah, kada nang betakun-takun ka lain tu inya mandangar tu hapal jadinya. Bahkan kita wirid-wirid nang bahuluan lah, Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Syafi ya Latif, itu hafal inya. Walaupun ya terkadang nya salah jua pang, ya Allah, ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Sapi ya kambing ya tambahnya, oh ya ayam. Inya kakanakan malah kada usah ditagur, mun ditagur behimat nya kada ka masigit lagi, ya kalo lah. Kan kakanakan-kakanakan kita tuh hafal jininya nang kakaya itu tah. Cobakan pian lah, cobakan pian lah. Bewirid kita imbah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Bediaman mintu nah. Jadi jar nang kawan, apa nang dibaca apa? Nang dibaca apa aja? Jadi jar nang kawan di higa, tasarah nyawa aja pulai. Tasarah nyawa aja jadi. Ada nang manyahut di higa, subhanallah tiga tiga, alhamdulillah tiga tiga, Allahu akbar tiga tiga. Sudah jar, napa lagi jar. Ih, dapatnya nang kada tahu sama sekali ya. Kisah bewirid jua nih. Apa aja kawan. Unda gin kada tahu jua bungulai jar. Ayo, dapatnya orang nang kada bisa bewirid, kasian inya kada dapat ilmu bewirid ya kalo lah. Batuntung salam gulisitan, kerewis, kerewis. Bah, bah, jar, apa bacaan wirid, jar, takuni kai nyawa, jar. Wah, nang kai mintu jua, apa kai bacanya kai, jar. Aku jua sudah mulai bahari dilajari nang kai ini pang bacaan. Nah, jadi bagus kita jua ya Allah wirid tu benyaring. Nah, kita bicara mazhab kita lah, sekali lagi kita bicara mazhab Imam Syafi'i. Kalau ada nang membahas mazhab Imam Syafi'i, nang lain pada Imam Syafi'i, jangan tasinggung, kan kaya itu tah. Kita bicara mazhab Imam Syafi'i. Dulu Allah yarham Abah Haji, Tuan Guru Haji Ahmad Zuhdianur ceramah di Sabilal Muhtadin. Sidin bacaramah ketika acara Nuzulul Quran bulan Ramadan. Nah, dalam ceramah sidin, sidin ada membicarakan tentang zakat fitrah tu jar sidin pakai baras, lain pakai duit. Aku kada tatamu jar sidin bazakat pakai duit, kitabnya kadada jar sidin. Nah, lalu pada-padanya nang ahli kitab, nang banyak bisi kitab, nang bajual kitab, nang bisa baca kitab, membahas. Ada ai kitabnya jar nah, bajakat tu pakai duit. Sidin bicara mazhab Imam Syafi'i. Kenapa jadi nyawa membahas? Jadi membahas ni kenapa? Piragah alim. Kanapa jadi membahas? Parasa sorang pambisanya. Pada-padanya mencari kitab. Ini kitabnya, nah, kitab ini kitabnya, membahas sidin nih. Sidin bicara mazhab Imam Syafi'i. Jar sidin, bajakat tu pakai baras, lain pakai duit. Jadi bila pakai duit jar sidin, aku kadada, kitabnya kadada. Artinya mazhab Imam Syafi'i membahas urang tu berarti kada paham tentang mazhab. Nah, sama itu. Makanya kan kita bila bazakat fitrah tu baras, munnya handak pakai duit, tukar dulu baras, hanyar julung barasnya tadi ka urang nang menjaga jadi panitia masjid atau langgar, panitia zakat tadi. Disiapakan dulu mustahiknya, yang berhak menerima zakatnya. Jadi ke situnya nukar baras tadi, ya kalo lah. Jadi duitnya julung sudah bakanti badahulu dah lawan mustahik nih buhan panitia masjid, sama itu tuh hilahnya. Nya katuju membahas kaitu ya kalo lah, katuju membahas. Nah, terus, dan seyugianya jangan engkau tinggalkan sembahyang berjamaah, istimewa pula sembahyang isya dan subuh. Jadi nang bagus itu jar sidin kalimanya pang bejamaah. Cuman mun kada kawa jua kalimanya, sembahyang isya lawan subuh barang. Makanya kan biasanya ada kampung-kampungnya yang langgar itu biasanya anu maghrib, isya, subuh beisi, tapi juhur asar kada beisi. Ya kah? Nah, itu kenapa kada kawa kalimanya, dua nih barang ya kalo lah, tiga lawan maghrib. Nah, mun kada kawa tah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salatul jamaah tafdulu salatal fadzi bi sab'in wa isyrina darajat." Artinya, sembahyang berjamaah itu terlebih afdol daripada sembahyang saurang dengan 27 derajat. Ada ulama yang mentafsirkan derajat tu ai salat. Artinya, 27 kali sembahyang sorangan, ya kalo lah, itu kada, anu, lebih afdol sembahyang berjamaah nang sakali. Sakali ja sembahyang berjamaah dibanding lawan 27 kali sembahyang soranganan, kalah masih dapatnya sembahyang berjamaah sakali. Nah, itu hebatnya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'ina yauman as-salawati fi jama'atin la tafutuhu fiha takbiratul ihram, kataballahu lahu bara'ataini, bara'atan minan nifaq wa bara'atan minan nar." Artinya, barang siapa sembahyang fardu yang lima waktu selama 40 hari di dalam berjamaah, padahal tiada luput di dalamnya satu takbiratul ihram bersama imam. Jadi, kawa maamalakan 40 hari kalimanya nih, sembahyang berjamaah lawan imam, kada luput takbiratul ihram pertama si imam, artinya umpat mulai awal. Apa kelebihan orang maamalakan 40 hari kada lepas berjamaah kalimanya? Niscaya disuratkan Allah baginya dua kelepasan, yaitu lepas dari munafik dan lepas daripada api neraka. Nah, bila 40 hari maamalakan kada pagat sembahyang berjamaah umpat imam mulai awal, nah, dapat satu lapas daripada sifat munafik, artinya nang pendusta, ampih pendusta, nang kada amanah, ampih, ya kalo lah kada amanah, yang kada tepat janji, ampih kada tepat janjinya, ampih jadi urang munafik, lawan taguh lawan api neraka. Nah, ada gagampangan ya kalo lah. Ya, minimal kita mungkin sakali barang seumur hidup ya kalo, mudahan kawa maamalkan ini nah. Inya banyak pang ujiannya handak maistiqomahkan 40 hari ini ya kalo lah. Jadi supaya kena di akhirat siapa jar Tuhan, anu, yang pernah sembahyang 40 hari kada pagat beimaman mulai awal umpat imamnya, berdiri jar. Berdiri jua kita. Padahal sakali ja pernah umpat. Ikam berapa kali ja Tuhan maamalakan? Sakali ja pang Tuhan ai jar. Han, umpat jua kita berdiri. Sakali barang suah maamalakan dah, nah ya kalo lah. Tapi banyak pang ujiannya ini ya kalo. Cuman nang biasanya nang nyaman menggawi ini ya bubuhan nang, anu, kaum ya kalo lah, nyaman menggawi ini, bubuhan pondokan nyaman menggawi nang kadada kesibukan duniawi. Kadada kesibukan duniawi. Nah, itu ya kalo lah. Jadi, di antara dulu kesimpulan, mudahan kita kawa maamalakan sembahyang berjamaah. Nah, karena sembahyang berjamaah ini luar biasa fadilatnya, dan yang terpenting adalah baik itu panitia langgar atau panitia masjid, mereka pasti memikirakan mancariakan imam yang supaya maulah sah sembahyang berjamaah di masjid dan di langgar, ya kalo lah. Itu panitia pasti memikirakan supaya urang nang umpat sembahyang di masjid tu sah, baik itu sembahyang Jumat atau sembahyang lima waktu. Nah, biar begajih ya kalo lah, artinya bubuhan nang jadi imam di masjid, nah, biar begajihnya. Karena bubuhan imam inilah yang maulah sah samasigitan urang. Bahasanya tu gajih pang, kalau nya bahasa halusnya kada pantas pang disambat gajih, maharagai imam, ya kalo lah, maharagai urang nang jadi imam. Karena mun manggajih kita habis dunia ini, kada sanggup manggajih bubuhan nang jadi imam, kada sanggup kita manggajih urang nang malajari Al-Quran, kada sanggup kita manggajih urang nang jadi malajari kita walau sebiji huruf tah. Jadi kita artinya bahasanya biar begajih ya kalo lah. Mun kawa kita mencoba supaya samasigitan ini sah barataan. Nah, ya kalo lah, makanya kan panitia-panitia kita nih mencoba memikirakan mereka. Nah, kada mungkin kada mikirakan ya kalo lah. Sama nang kaya bubuhan nang mangaji Al-Quran, kan guru-guru Al-Quran itu pasti mereka memikirakan kayapa urang nang belajar ini supaya bisa dan tamat, kan sama itu tah, supaya bisa lawan tamat. Nah, adapun kuitan bapikir manjulung anak atau guru mangaji, itu jangan sampai bapikir, kuitan nih jangan sampai bapikir ikam nak ai harus tamat. Nah, jangan sampai kaya itu. Yang dipikirakan kuitan adalah ikam nak ai harus bisa. Karena nang dipikirakan guru mengaji itu bisa lawan tamat. Seandainya nih kada kawa kaduanya, bisa barang biar kada tamat. Nah, sama itu. Karena munnya tamat tapi kada bisa, ulangi ja inya mengaji kada kawa. Tapi bilanya inya bisa, biar kada tamat inya, mulai kelas 2 SD inya mengaji, kelas 6 SD inya kada tamat, tapi lancar. Kamana aja inya sakulahnya kawa nyambung bacaannya tadi. Nah, sama itu tuh. Jadi kuitan jangan mencari lakas tamatnya aja bila anak tuh mengaji. Nang dicari itu supaya anak tuh bisa. Nah, tinggal kita menghargai guru Al-Quran. Nah, kalau lah kita hargai. Sama tadi imam kita hargai. Biar ya kalau lah misalnya sakali sembahyang tuh 50.000 misalnya, ya kalau jadi imam nih, berarti sehari itu 250.000. Nah, kali sebulan berapa kira-kira? Kali 10 dulu berapa? 2,5 juta ya kalau 10 hari nih. Berarti kali sebulan 7.500.000. Nah, murah aja ya Allah. Duit urang jua ya kalau duit urang jua. Kan jadi imam. Atau kita kurangi lah, anggap misalnya sakali sembahyang tuh 20.000 misalnya membari imam ya kalau menghargai imam nih. Berarti 10 hari seharinya 100 tuh ya kalau lah, berarti 10 hari 1 juta kali 30 sebulan 3 juta aja sebulan ya kalau lah. Nah, mbah duit masigit ya kalau lah, murah aja. Ya nang berebut jadi imam nih. Nang kada bisa nak jadi imam jua ya kalau lah. Nah, itu maksudnya tuh. Jadi alhamdulillah kita belajar, yang penting sembahyang lah berjamaah kada berjamaah tuh kan fadlnya lah, labihannya yang penting sembahyang. Bah kada kawa di masigit di rumah, kada kawa di rumah di gawian di pasar berjamaah lawan bini ya kalau lah, atau di mana kah, atau matan maunjun lah, bejukung maunjun ya kalau lah. Nah, jadi bilanya sampai juhur tajak kaya dulu mananjak nih jukung awak, jukung nang di muka lawan jukung di belakang, nang di muka jadi imam ya kalau, di belakang jadi makmum. Wah, jadi jar nang di muka qomat ya, qomat aja nang di belakang. Allahu Akbar jar imam nang di muka ya kalau lah. Allahu Akbar jua nang di belakang. Imbah tuntung betakbir, angin kancang, taputar haluan jukung tadi dah. Makmum jadi imam, imam jadi makmum. Ih, lucu jua. Artinya mun handak sembahyang di jukung tuh nahap-nahap lo pananjak. Nah, wan kada kawa jua berjamaah ya, paling kada sembahyang lah, jangan tertinggal gitu ya. Kalau mudahan sembahyang kita rutin sembahyang. Jangankan orang nang begawi di pasar, terkadang bubuhan nang menuntut ilmu gin bisa ada nang meremehakan lawan sembahyang tuh, hati-hati kita. Jangan sampai meremehakan sembahyang. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bissawab. Nah, inti daripada sembahyang jemaah ini paling kada kita mengetahui bahwa kita tolong menolong dalam kebaikan, sama itu ya. Kalau sama kita di majelis ini kita tolong menolong dalam kebaikan, ada yang memberi ini, memberi itu, tenaganya, pikirannya, baca kitabnya, baca rawinya. Itu fadilat kita berjamaah tadi. Nah, sudah minta rela, ampun minta halal, minta rela. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.